Aphrangsi Hamren Abirta a-news channel kelangver arat atum aphan sitame nelitum Hamren Abirta pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen non neli kedo ladak Nijang Karbi Anglong arlo ladak Dongkamukam rongsopi ladak stadium alongsi dolo, lapen ladak nithom apharman Karbi Honghari Amei pu kepaman pon. Lasi ladak labangso amei kepaman pon aputhak ladak amei phut sitame nelitum adungsi dolo. Lasi alangliphan karju kangtung lahelo. Aphrangsi sir nangli nangpachinidun tha, pini ladak nanglitum amei kepaman pon kopi aputhak lapen kopi akemangsi nanglitum labangso amei kepaman ponlo. Oh, kardom nanglitum Hamren Abirta aphan ta chorolo. Nelitum Karbi Honghari Central Committee pen kemang pon alamthe ke mane thephli do. Ethe abang ke dhorom, lapen ethe abang ke jutang, ethe abang ke pindeng sumpot, ethe abang ke lam eke. Lapen nelitum lason phli alamthe pensi nelitum kemang pon labangso kapachethangji aphan ke nelitum Karbi akhei adhorom ke Honghari helo. Karbi akhei adhorom ke Honghari lo pusi nelitum pachethang ponlo. Lasi labangso akhei aphan nelitum kemang pon abang ke angsong keponji aphan lapen lasi la Karbi Honghari amei pen nelitum tiripi amei pen kechengsi Krungsai amei ladak Waisong Pathu aklam along Dongkamukam alongsi nelitum kebi ponlo patumi 13 lapen pini 14 lapen penap 15 anta nelitum dolang chethan chimumji lang. Lapen puthot alanglitum aphan karju pon kangtung ke lahelo. Ladak Karbi Honghari Amei kepaman pon along ladak konat ahavar pensi nangchetongdunlo pachini-ikji ma? Oh, kurvangthu lo, la ilitum la Karbi Honghari Central Committee along nelitum kechohang pon ke Amri Longri Amei dolo, lapen Chinthong Longri Amei, lapen ke Rongkhang Longri Amei, anparta Nihang Karbi Anglong along ta nelitum Lumbajong Longri Amei pu nelitum seng ponlo, alanglitum aphanta meneng kechengsi angdeng bang 21 amonit dak nangchetongdun lapen hadak ta aro amei abang ke throksi dolo, lapen nelitum kadokave ladak angkang aro pangrumpet ke nelitum 121 an ke nelitum ladak amei seng ponlonglo. Lapen alangliphan kijutsi karju kangtung ke lahelo. Nanglitum ladak Karbi Honghari Amei kepaman pon along komat aphansi nanglitum kijutsi arni kachohang pon mane aluhi aman pen kachohang pon-iklo? Oh, la nelitum aluhi sarpo hisap penap kachohang pon abang ke nelitum Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphansi chief guest mane aluhi sarpo ason nelitum hok ponlo. Lapen puthot alangli hem asor Kache Teronpi alangliphan ke nelitum ladak reception committee mate tirikam amei along dihin rimbang mate akuru sarpi asonsi nelitum hok ponlo, lasi alangli ladak kecho kejun pen danglok asontin ason amung anta nangpedordun bomlo non. Lasi penap abang ke puthot aluhi nelitum along nangchetongji MP akehai aphanta nelitum chohang pon, anparta MLA bangphli aphanta nelitum chohang pon ladak. Anparta nelitum MAC atum aphanta ladak nelitum chohang pon, anparta Karbi Kurpho Amei, lapen Longri 12 Sar Habe Amei, Karbi Serhong Thom Amei alangtum aphanta nelitum chohang pon. Chorolo alanglitum Karbi Honghari Amei pen ladak Dongkamukam rongsopi ladak stadium along alanglitum akemang aputhak klardak nangpachinidun apot, lasi nelitum Hamren Abirta along klardak nangpachinidun thek apot nanglitum aphan sitame nelitum Hamren Abirta pen kero pajir-iklo.